মানে non la sono oggi vanno a fare che tu pen ne che su tamite no di che choro su rap su roof che anche tu te che da dutti che la ande che la sta che la so amanti qua che mi no anda in vita no che Lakhang ko rapon nilit MSC constituency ke parlo Chokehola Sport Complex along pini ni phai inquire truck pai pai chiklo Mondor Level pen membership drive workshop kapadopon labangso workshop patumi pai pai ni phai inquire pho pen cheng ponsi along kapre along ta sonsi padopon bomlo labangso membership drive ke ningkan truck pen ipong ansi padopon choji kedamtang surhini rakre plia ningkan padopon det pen pining surhini ra inquire pli an ke ningkan truck nang choksi aku anutin na BGP akimi abanatum anta laswa membership drive ke enlap nang jilapen membership drive ke endunatum ansi BGP a leadership man unchoji pusi EM pen hanpon bokajana long 79000 membership drive do membership drive ke endunatum ansi BGP along MSC MLA MP ticket lapen Mondor President Secretary pen chenglok kapre karpu anta membership ke endunatum ansi BJP leadership man unchoji pusi EM pen thanpon bangso amaya long karbenglo termas councilor EM sorjurong phar aluhi sarpo aman apeng pen chetongdu district pen kewang aluhi social media in charge lapen nilip BJP Mondor President Secretary BJP local committee pen lapen rongarat atum ki ongdung amuluk chetongsi misen me et pen mai pachunlo Chokehola pen Philip Tiso report TK News. Eta pinidak ni tum hame gitu ke lah lo Mondor Level along isi membership drive puthai sia workshop do la sia la along kapre ta atumi dolo atumi pen pini mong patangane pulo sia jak dum atumi dolo jak dum pini dolo lalu la sia so membership ke drive bangela halo je ni tum BJP party ningkan truck pen batai sirote membership drive do la sia last isi 2014 ningkan drive dulu lah sebenarnya finon an ningkan truck pengtan lah sih puthor anu tin aprang member tu tanga tum lah pen akimie tum bisa menon puthor menjadi satu nang po halah so puthaksi lah so program deng pono lah bangke mon ke bangji September 1st arnisi nil tum Prime Minister Narendra Modi alang lisi tum parti BJP parti presidential president JP Nadari deng penalang form fill up po identity card pipo lason thotsi ako tarikh hiniar ni bangke Assam long to Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma alang si Bhupesh Kulita Assam Pradesh BJP parti la so president ahin penalang so card pitur po la penako tarikh thom bangke da Karbi Anglong nitu bangke rulen killing ari deng pen Dr. Turam Rohangaphan membership card pipo la so na philo den itum kaddo kabe anta me ako rong long dam thusi membership drive nang por la phang sudo asini tum ke dak bukajan LA aphan target nang pido la bangke 79000 itum la so chiklo niang bong so membership drive ni tum papleng pinai la sono la 79000 la bang so tum target nang pi bangke la henlo je kedamtang MP election ho total vote poll pen 70% long nangi por so la si total vote poll ban ni ninga bedelo tum tahla so 70% lo pute 79000 na bangke il tum papleng nang pola lo la so teng se ako puthot target nang pithulo ni tum kicheng arni tarike thom ani tum sweet roxy la bangke lapu iskar benglong BJP irelo 17 mondol pen tum papleng nu nangi la si dolo ako la penan part me target nang pi tum bangke polling booth 3 PS pusulo booth committee pusipulo polling season 3 long tum han bang pharu pipli BJP member thaponangi state penang national penang pi pharu hini office tame 79000 target pa preng nangi pulo nil tum bang pharu pri so PS tin pen tum membership thaponangi lalo ako la songbong pen ako nil tum ako active member primary member lam simo nili pulo se active member ta ako padunai abutin long pentai nunu active member padunai polam sel tum hanang pilo target nang pilo se active member ke mana phana mangera son lo je inura munit bang phokep Yung si amen hapon hekser lo puluh tangte alang libang bagamang oke amen aki mi memang hapon nang po plus parusi apoisa parti apan amen pen donation pinang po lalu puluh tangte alang ma active member card long po hal active member ke dotung si mo phi
Mondor Level presiden hangnuni putah hatum silongi MEC tiket hangnuni putah hatum silongi MLA tiket MP tiket punon penceng lo kaprek la parti lo position la penhala council lo position kenangi potuman tame la mangso active member card kenang sot position pen mangke dohana pachini lo asi active member la hala mo pen pulo primary membership ke drive phanke 1st September pen 25 September an dopo ako review dopo la somena phi ako 1st October pen 15 October an mangke primary la active membership ke drive phanil to mana pornang pilo asila cheklo yoni ang bong nil to man kadto kabe 79,000 na to mukainali la MEC homosi trop pen to papreng ngai ko sen to dakko pero asila so puthak se pi dak nile mondol da so chithan chimum dolo non puthot tarik thongkep rai siar ni bangke pini dak na dun tum an Sokti Kendro pendolo hala board committee presiden secretary pendolo la pena kaprek morcha pendolo tum aku dam thusi hab board committee level along tarik thongkep ra siar ni ana mang so training chipi po age tarik si pena mangke dil tum sunprup po atok anu rong ajo antam mela mangso sila mangso meeting apan si pini dang tum si tonglo la pena phan gedak nili ba hawara long nili potensi long provari nang toy la sinili pini rang cheng na masi doi benche tonglong claim rapid longi phansi ka doi phan banta me pini tonglo ninga rong parlo la si ansu se ke claim poni phansi nili chisik pon lo